Sa dua na nona sala vuni me tukuni koya kina na nona kaukauwa kei na nona cakacaka. Sa dau vakatakila na Kalou ena nona loloma. Mai na vanua era qarava kina na kalou masu, ka ra sega ni kila na Kalou ko Jiova. Sa talai Eparama ki na vanua e kaya na iVolatabu ni solia me nona kei na nona tauvimate. Sa sega ni mudu ko Eparama na nona lako voli ga. Ka dua na ka e talei ena nona bula me dau vakaduria na veicabocabo ni sogo ena veivanua ga e tadu kina. Sega ni yali ena veigauna oqo kei na veigauna oya me cau mai na italanoa ena wase 24 oqo, sa nakita na lomana na ka me baleti Aisake na luvena, me lesu tale o koya na nona italai ki na vanua ka cavutu mai kina. Me laki kauta mai e dua na kena goneyalewa me watina na luvena ko Aisake. Eda sarava tiko mai na ka kece e yaco ena italanoa oqo, na nona loloma na Kalou ena veisala duidui e lako curuma na qase ko Aisake me yacova sara ena ikeli mai sa laki sota kina na cauravou ka talai vata kei na marama oqo o Repeka. Sa vaka e tukuna tiko ga na Kalou na nona loloma ni sotavi kina na gagadre nei Eparama na tamata sa lomani koya ena nona vakabauta. Sa tukuna na loloma ni Kalou, na nona lomani koya na tamata sa lomani koya ena nona vakabauta. Sa yaco me vaka kina ena nona lomani koya ena ka kece e vakayacora. Ena icabocabo ni soro sa tukuna kina na Kalou na nona lomani koya. Sa sotavi koya na nona loloma. Ni vakarautaka tale ga na nona loloma. E vuqa na ka e veivakurabuitaki me rawa ni vakadinadinataka tiko ga kina vei Eparama ni nona loloma e sa sotavi koya tiko ka na maroroi koya ena draki cava, ena vanua cava, kei na inakinaki ni sa tu ga ena bula nei Eparama na nona tamata, na nona vakabauti koya kei na nona lomani koya ena vu ni yalona sara mai loma. Kena yaga meda na raica ena italanoa ka lekaleka e wiliki vei keda na bogi vinaka nikua. Ni oqo sa dua na nona sala na Kalou me sotavi kina na noda bula na tamata eda vakabauti koya. Me rawa ni sotavi kina na noda gagadre. Me sotavi kina na noda vatavatairalala me baleta na veika vinaka eda sa tuvalaka me baleta na Kalou ena noda bula. Sa kena ibalebale na ka kece e cakava o Eparama ka sotavi koya tiko kina na loloma levu oqo, ka ni sa baleta sa vuvu ena loloma. Na nona vinakata me cakava na ka e vinaka me vakarokorokotaka tiko ga kina na Kalou. Au cavuta ena bogi vinaka nikua, sa dau muria na Kalou na nona gaunisala kei Eparama ena nona vakabauti koya. Oqo e dua na itukutuku ena yaga me na vakasuluma na noda vakabauta, me vakasuluma na itovo ni noda qarava na Kalou kei na noda qarava na veitavi e baleta na cakacaka ni nona matanitu. Eda veiliutaki se da liutaki. Eda veiqaravi ena veitikina duidui ena vuku ni noda lotu, se da ivavakoso ga. Ena yaga meu na vakananumi keda ena bogi vinaka edaidai, ni sa dua na ka e vakasaqara tiko ga na Kalou, ka sala me vakayagataka kina, me vakatakila kina na tamata ena vuku ni nona vakabauta na nona lomani koya. Na nona lomani vuravura, na nona lomani iko kei na nona lomani keda. E sa baleta na nona dokai kei na nona vakarokorokotaki ena ka sa bula ena yalo ni tamata, na nona vakabauta na Kalou ena ka kece. Sa vakabauta na Kalou ena nona vosa, sa vakabauta na Kalou ena ka kece ga e cakava, sa vakabauta na Kalou ena ka e solia, sa vakabauta na Kalou ena ka e rogoca. Sa donu sara, sa sega ni yali kina na nona loloma na Kalou me vakatakila na dina kei na vinaka ni nona veiwekani o koya ena vakabauta, tabani ni tamata me vakataki Eparama. E sega ni veikalawaki na itovo ni loloma oqo. Sa dua na loloma sa muria na sala, ia na sala, na sala makawa sa davo oti mai kina na nona veiwekani ko Eparama vata kei Repeka. Mai na vanua ga ka cavutu mai kina, me laki kau mai kina e dua na goneyalewa mai na watina, na luvena ko Aisake. Kena ibalebale, na loloma ni Kalou ena nona vakabauta e dua na tamata. Sa vukea na noda bula eda talai se da vakananuma na veika me baleti ira e muri keda. E sega ni veikalawaki na ka ena dau cakava na nona veiwekani ki na noda bula. E maroroya, e maroroya. Sa baleta oya na ka e cakava na vakabauta ena bula ni tamata. Ni da maroroya na icabocabo ni soro ni noda sema ni veiwekani kei na Kalou, ena vosa ni Kalou, na noda veisiga, ena masu, ena noda lolo kei na ka kece eda cakava me baleti koya. Ni da sema tiko vua ena veika kece ga oqo, sa sega ni kalawaki keda kina e vuqa na ka e vakarautaka tu na Kalou, sega wale ga vei Eparama me baleti keda. Sa tu oti tu na vanua. Sa bulia oti tu o koya na vanua ni noda veiwekani vata kei koya. Sa vakatakila ena dela ni vanua se na sala cava, ena vanua cava eda bula kina. Na ka e dusia na loloma levu ni Kalou oqo ena bula ena veitalai nei Eparama, koya na cauravou ka talai e lako tiko ga ki na vanua era sema vakadra vei Eparama kei Aisake. Na loloma ni Kalou e lako tiko ga vei ira na nona. Ena sega ni lako vei ira era sega ni nona. Ko ira era lomani koya, ko ira era vakabauti koya, e lasika vakawasoma kina na ka e vakatokai na nona loloma levu na Kalou. Qo na ka e cakava na loloma ni Kalou, e maroroya ka vakabulabulataka na nona gaunisala ka qarava o Eparama me baleta na Kalou ena vanua ga e lako kina. Na nona vakaduria vakawasoma na icabocabo ni soro, sa vaka e vakabulabulataka ko Eparama na gaunisala vakayalo ni nona veiwekani o koya vata kei na Kalou. Ia oqo na ka tale ga ena dau cakava na Kalou ki na noda bula tabani na tamata. Ko ira era maroroya, ko ira era dau vakabulabulataka na nona veiwekani vakayalo kei na Kalou. Sa dau vakayagataka na Kalou na nona loloma, na sala me rawa ni yacovi kina na gagadre ni nona inaki me baleti keda kei na noda lalawa ka me baleti ira na noda kawatamata. sega ni ririko se me rere na talai koya na cauravou oqo me lako tale ki na vanua ka cavutu mai kina. Ni cavuti ko Aisake, sa cavuti na ka me baleti Eparaama ena vanua ka cavutu mai kina. Sa rawarawa ka veisemati kina na noda raica na kaukauwa ni loloma ni Kalou ni sotava na gagadre nei Eparaama ena vanua oqo e vakarautaka na Kalou kei ira na wekana mai na vanua ka tekivu biuta mai kina na vuvale na tamana. Kemuni na wekai keimami ena bogi vinaka edaidai, sa dau ka oqo na vinaka ni loloma ni Kalou ena nona vakayagataki keda ki na cakacaka kece ga. Eda na sega ni vulagi ena dua na draki cava ni veiqaravi ena vuku ni vakabauta i Jisu. Eda itaukei ni noda qarava na Kalou ni sa tiki ni noda bula na icabocabo ni soro, na icabocabo ni soro, na icabocabo ni soro, ka kece ga eda cakava. Da sega ni ka vakavosa wale ga. E dua na ka eda sa cakava tiko kina, eda cakava tiko ena mata ni Kalou, eda cakava ena noda gauna vuli, ena noda tikina vuli. E sega ni vulagi kina na yaloda. Sa dodonu na lomana meda cakava ni sa vaka e ka dina. Sa vakavutukataka kina na nona loloma vei keda. E dua na ka e dusia na italanoa oqo, na nona veitalai ko Eparaama. Na loloma ni Kalou oqo sa maroroi na yavu ni nona veitalai. Baleta na nona veitalai ko Eparaama me lako ga o koya ka talai ki na vanua ka cavutu mai kina. Na nona vakataudeitaka ko Eparaama na nona qaravi na Kalou ena vanua oqo ko Kenani, ena sega ni vulagi kina e dua. Rau sema vakaveiwekani sara ga vakadra, lewe, sui kei na nai. Ena vakabauta oqo na ka e deitaka ko Eparaama. E dau maroroi kina na Kalou na yavu ni nona veitalai tabana vei keda na nona tamata. Ena vuku ni lotu, ko ni sa lewena, kei na kena itavi ko ni sa qarava. Sa via tataunaka ena italanoa e vakataba oqo vei keda ena bogi vinaka edaidai. Meda nanuma tiko ena itavi eda kacivi kina, e qori e itavi ena lotu. Me rawa ni da maroroi tiko kina na veika ga e dau vakarokorokotaki kina na Kalou. Me rawa ni na vure ka basika tiko ga ena noda qarava na itavi oqo, ni dokai ka vakarokorokotaki kina ko na Kalou levu matamata. Ikarua ni ka au via wasea vei keda ena bogi vinaka nikua. Na loloma ni Kalou ena yacovi kina na nona inaki ena nona veitalai. Mai na vanua oqo au sa lako tiko kina ko Eparaama, me vaka ka yalataka vua na Kalou. Na nona talai o koya na cauravou oqo e yaco sara ki na vanua ka cavutu mai kina ko Eparaama. Sa vaka e dusia na kaukauwa levu ni Kalou ena bula nei koya na cauravou oqo. Dina ni lako vakavulagi ki na vanua oqo, ia sa dei na lomana. Me vaka na vosa e kaya tiko ga vei keda na iVolatabu. O koya ena tala na nona agilosi me liutaki iko. Sa kena ibalebale, na loloma ni Kalou ena dau yacovi kina na nona inaki vei keda kece ga. Ena itavi cava eda kacivi kina ena bula oqo, ena yaga meda na kakua ni vakawalena o keda ena dua vei ira eda talai tiko ena vuku ni tukutuku vinaka. Meda vakatakila tiko ni o keda eda nona italai. Meda kakua ni vakawalena na dua na veivakatorocaketaki. Sega wale ga vua na cauravou oqo, vei keda kece eda vakayagataki keda ena cakacaka ni nona tukuni Jisu ena noda bula. Baleta sa nona cakacaka na nona agilosi me vakarawarawataka na ka e dredre tu ena loma ni noda bula. E rawa ni dusia na agilosi vei keda na nona sala na Kalou me yacovi kina na ka ena kitaka o koya na nona veitalai ena itavi eda kacivi kina. Okata, ena itavi oqo sa bula kina na loloma ni Kalou. Ia me vakatakilai koya na Kalou ena nona loloma, meda na kakua ni vakawalena, meda talairawarawa, meda lako tiko ga, qarava tiko ga na itavi me vakarawarawataki kina na Kalou. Baleta na loma ni nomu qarava na itavi vakayalo oqo, sa dau dolava o koya na kena sala me vakarawarawataka vei keda na veika e dredre, ka ni sa nona itutu na Kalou ena noda bula na tamata. Na italanoa e koto oqo ni yaco yani na cauravou ki na ikeli, ikeli wai. Sa raica na marama oqo ni sa lako tiko mai. E dua na itukutuku mataniqomui e vakayacora na marama oqo. Ena nona raici koya na cauravou oqo, sa riki sobu mai na nona kameli. Sa taura na imanumanu ka takiva me gunu kina na cauravou. Sa sala e vakatakila na loloma ni Kalou ena nona veitalai ena bula nei Eparama kei na cauravou oqo. Sa dotava kei keda na nona loloma na Kalou. Ka sega vakadua ni dua na gauna eda na lako kina ka da na vulagi kina, se da na lala kina, ni na sotavi keda na liga vinaka dau veivakarautaki oqo. Me baleta e sega ni nona na cauravou oqo na veitalai, e nona na Kalou ena bula nei Eparama. Sa kena ibalebale, na itavi kece ga e dodonu me ka e dokai ki na nomuni bula. Ka ni sa itavi oqo e nona na Kalou mai lagi, ka na vakayagataka na nona kaukauwa ga, nona agilosi, ka na sega ni vakayagataka kina na tamata, ena vakayagataka na nona agilosi yalo savasava. Me ra liga ni nona vakatakila tiko na nona loloma, io vei ira ga era sa maroroya na nona lomana na Kalou, me yacova sara ga na vanua eda talai tiko kina. Ni da vakayacora oti na itavi sa dau kaya eda vakacegu kina, e dodonu meda vakavinavinaka kina vua na Kalou. Tamata talai nei Eparama oqo, e dua na ka e cavuta toka na iVolatabu oqo, koya sa vakasaqara tiko ga ena nona bula na nona veiliutaki. O koya na Kalou ni na liutaki koya tiko ga na nona agilosi. E dodonu me ka eda na marautaka na itavi vakayalo ka nona na Kalou ena keda maliwa. Meda tamata dau vakasaqara na nona veiliutaki ena itavi cava ga, me rawa ni matalia na itavi, dau vakayacora na itavi ena keda maliwa na ivavakoso. Sa na yaga meda tamata titobu ni dau vakasaqara kaukauwa ni Kalou ena nona ilakolako. Vakaliuca na Kalou ni veiliutaki o koya ena nomu vakatulewa ena ka kece ga o qarava ena nomu bula mai vale. Sa dau waraki keda na loloma ni Kalou oqo ena sega ni dau bera. Dau waraki keda ena sega ni dau bera o koya, ena dau tuberi keda kevaka eda dau bale. Sa vaka e tukuna e rua na veika au sa cavuta oqo, ni sa qai vakayacora vua na cauravou oqo o Repeka veika sa vakavotuya na Kalou ki na nona bula. Sa tekiduru ka tauca na imanumanu ka solia vua me gunu. Sa kena ibalebale, sa ivakatakilakila marautaka na Kalou me vakataudeitaka kina, sa i koya ga oqo goneyalewa e vakarautaki me na watina na cauravou oqo ko Aisake. Kemuni na veiwekani, ena bogi vinaka nikua, sega ni dau cala, sega ni cala vakadua na digidigi ni loloma ni Kalou. Ena digitaka vakadodonu o koya na isa me baleta Aisake. Sa sega ni digitaki iko vaka, eda sa sega ni digitaki vakaveitalia ena vuku ni cakacaka ni lotu. Sa dau digitaki ko ira sa ra matua, ko ira era vuku, era digitaki ko ira era nuitaki me da okata ena loma ni nona talai, me da vakaraica ka vakayagataka na loloma soli wale ga oqo. Me da nuinui kina, sega ni cala vakadua na nona digitaki iko na Kalou ena itavi sa kacivi kina ni na basika ena vua ni itavi oqo na nona veivakalougatataki na Kalou. Ni na tauca vei iko na Kalou na veika e rauta vakavinaka na nomu vakabauta. Ena tauca vei iko na Kalou me vaka na ka e cakava ko Repeka vua na cauravou ka talai oqo. Sa tekiduru ka taura na nona igunugunu, vagunuvi koya kina. Qo na ka ena dau cakava, koya na Kalou sa vakarautaka na ka kece ga. Sa dau vakamautaka tale ga na yalona, na dau vakataudeitaki keda ena veigauna bolebole eda dau lako curuma. Ni talanoataki na ka e cakava na marama oqo o Repeka, nona sa takivi na wai ka solia vua na cauravou ka talai ena wai ena vakasama. E dua tale ga na irairai ni nona tiko na Kalou, Yalo Tabu. E tiko na Yalo Tabu. Sa kena ibalebale, sa sotava na cauravou oqo na loloma soli wale ga ni Kalou. Sa irairai ni Yalo Tabu. Sa vagunuva me sotavi kina na Yalo Tabu tale ga oqo me dusia ka vakadinadinataka vua na cauravou oqo. Sa Repeka. Koya e vakarautaka na Kalou me na watina na cauravou oqo. Sa dau tavaki keda na loloma ni Kalou. Ka sega ni dau vunitaki keda na nona loloma. E tavaki keda na ka e vakayacora na loloma ni Kalou ena nona bula na cauravou oqo. E raica na gone yalewa oqo, sa raica na gone yalewa totoka. Repeka. Kei na vakasama oqo, ka e dusia tiko na nona raica na cauravou na totoka ni bula nei Repeka. E vaka koya na nona dau vakatakila na Kalou na totoka ni nona iserau ki na tamata sa tudei ena nona veitalai. Sega ni cala na vanua eda na lako kina. Eda lako ki na vanua e talai keda kina. Na ka e vakayacora, dau vakatakila kina na Kalou ena nona loloma oqo na ituvaki vakayalo. E dua tani na ka e nanuma na tamata, ka dua tani na ka e vakarautaka na Kalou. E serau ka veilauti, totoka na kena irairai. Ia, e kaya tiko na vakasama ni yaca oqo nei Repeka, o koya e dua e dau vakavuna toka na ka e initiate. Na kena ibalebale, e tiki ni nona bula o Repeka me dau vakavuna o koya na imatai ni kalawa ena ka kece ga e dau yaco. E vakayacora o koya na siga. Sa tekiduru ka tauca vua na igunugunu. Sa qai tekivu na veitalanoa. Sa qai tekivu na veitalanoa. Na yaga meda na vaka na Repeka ena gauna bolebole eda lako curuma oqo. Keda meda dau vakavuna na imatai ni kalawa me ra toso kina, me ra toso kina, me rawa ni ra vakadinadinataka kina ko ira na noda lewe ni lotu, ko ira na noda lewe ni vuvale, na cava na vinaka ni Kalou ena noda bula na tamata. Meda dau vakavuna na veika vinaka kece ga, ia na veika e rawa ni tubu kina na nodra vakabauta, me ra lomadei kina ni oqo na ka e vakarautaka na Kalou me baleta na nona ilakolako. Sa tinia vei keda ena bogi vinaka nikua na ka e yaco, ena ka e cakava na marama oqo o Repeka. Ena nona loloma sa vakaio o koya, ka e dusia tu na ka sa yalataka oti na Kalou me baleti Eparama kei na nona turaga. Ena udolu vakaudolu na isolisoli e vakarautaka na Kalou me baleta na nona talairawarawa na cauravou oqo kei na tudei ni vakabauta nei Eparama ni na vakarautaka, ni na vakarautaka na Kalou e dua na marama mai na nona vanua ga me baleta ga na kena maroroi. Na qaravi Jiova ena dela ni vanua vulagi sa solia na Kalou isolisoli eda kena dau ena bula oqo, meda vakayagataka, meda vakayagataka vakavinaka sara, ka meda vakataki ira beka tale ga eda dau vakavuna na veikalawa vinaka kece ga ena vakavotui kina na noda vakabauta ena cakacaka yaga oqo. Vakarokorokotaki na Kalou ena nona vosa vei keda. Noqu masu ni na ceguva me na vakalougatataka na nona vosa ena bogi vinaka nikua. Sere na